Teknolog YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gaming Gen TR'de satılan hazır sistemlerden Epic 1600'ün teknik incelemesini yapacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size bir bilgisayar alacaksınız veya toplamayı düşünüyorsanız bu videomuzu sonuna kadar izleyip sizler de bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Değerli dostlar, Gaming Gente'de şu anki fiyatı 10.200 liralık bir fiyat görülmekte. Hazır sistem sadece kasa ve kasanın içindeki ürünlerden meydana geliyor. Haberiniz olsun. Hemen hızlı bir şekilde başlığa bakalım. Teknik değerler, ürünler nelerdir? AMD Ryzen 5600 AF modelini kullanıyor. Bu remastered dediğimiz bir işlemci. MSI'ın GTX 1600 Ti'ni kullanıyor. Ekran kartı olarak ve 6 GB RAM'i var. Aynı zamanda normal RAM olarak ise bilgisayarımız 8 GB'lık RAM var. 500 GB'da M.2 SSD hard disk olduğunu sizler de zaten başlıkta görebiliyorsunuz. Aynı zamanda montaj ve test hizmeti ücretsizmiş. Bu da iyi bir aslında unsur. Değerli dostlar, bütün parçaların elimden geldiği kadar resmi sitelerinden, official sitelerinden bakmaya çalıştım. Bakamadıklarımda yine Gaming Gentere'den baz alacağız teknik değerlerine. İşlemcimize bakalım. AF modeli dediğimiz olay normal 1600'ün, şuradaki 1600'ün yenilenmiş hali arkadaşlar. Yarı iletken boyutunun daha düşük olduğu anlamına geliyor. Bakalım hemen işlemcimiz 6 çekirdeğe sahipmiş. 12 iş parçacığı varmış. 3.6 GHz'e kadar maksimum bir frekans veriyormuş. Temelinde ise 3.2 GHz. Bu da gayet bir aslında arada bir uçurum olmaması da iyi bir unsur olduğu anlamına gelmektedir. 16 MB'lık bir ön belleği görünüyor. Harcamış olduğu watt değeri 65 watt, yani volt çarpı amperin çıkmış olduğu, yani kullanmış olduğu enerji diyebiliriz buna. 12 nanometrelik bir yarı iletken boyut var arkadaşlar. Bu dediğim gibi AF modellerinde bu şekilde gelmektedir. Maksimum sıcaklığı ise 95 santigrat dereceye kadar bir ısı yayıyormuş ortada arkadaşlar. Yani 95 dereceye kadar bu ürünü rahatlıkla kullanabiliriz. Eğer ki bizim bu modeli aldık, çok fazla ısı yapıyorsa, 95'leri zorluyor ise arkadaşlar, soğutucusunu, yani işlemci soğutucusunu likit soğutucuyla döndürebiliriz. Hemen bakalım, işlemcimiz DDR4 bir RAM'i destekliyor ve 2667 MHz'e kadar frekans testlerine sahipmiş arkadaşlar. Bu da dediğim gibi orta halli oyunlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir işlemci. Anakartımız MSI'nin anakartı arkadaşlar. B450 Yonga setine sahip, MA Pro Max'e geçiyor. Hemen bir numaradan bakalım. PS2 klavye ve mouse'u var. Bunlar eski teknoloji arkadaşlar. Eğer elinizde PS2 ve mouse ve klavye yok ise zaten USB kullanın. Sakın böyle bir klavye ve mouse almayın. Sıradaki DVI çıkışımız var. Görüntü aktarıcı. Onun yanında HDMI var. USB portlarımız mevcut. Bir tane network çıkışımız var. Ses kartı çıkışımız var arkadaşlar. Burada RAM soketi var. 2 tane gördüğünüz gibi MSI 8 numara. MSI'nin bu anakartında ise hemen şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar M2 soketine sahip, yani bir hard disk modülü burada görüyorsunuz. 3 modüle kadar desteğini vermektedir. Şimdi buradaki 10 numaramız ise Yonga setimiz ve soğutucusu olmasa gayet de iyi bir unsur açıkçası. Bu anakartımız da gayet güzel geliyor. Hemen teknik detaylarına, teknik özelliklerine bakarım anakartımızın. Arkadaşlar anakartımız burada RAM olarak ise 2667 MHz'e kadar bir RAM desteğini görüyorsunuz normali ise. Ama overclock moduna ise 4133 MHz'e kadar çıkabilmekteymiş. Ryzen seviyesini kullanıyor. M2 portların olduğunu zaten sizlere söylemiştim. B450 chipset, Yonga setin olduğunu da zaten sizlere söylemiştim. 32 GB'a kadar RAM desteği varmış. Bu da gayet de iyi bir unsur arkadaşlar. Yani bu anakartta hem şeyini kullanmış, chipsetin sonuna kadar kullanmış, bütün sınırları aşmış açıkçası, zorlamış. Hem de chipsetinin bizlere vermiş olduğu şu anakart modeli ve tabii ki MSI'nin kendi güçlü yapısı, markası da karşımıza çıkartmış durumdadır. Ses kartımız vesaire her şeyimiz var. Daha fazla bir şey burada anlatmaya gerek yok. Zaten bizim hazır sistem olacağı için bu sistemimizde anakartımız zaten sizlere iyi olduğu anlamına geliyor. Yani bu alınır mı? Alınır arkadaşlar. Onu söylüyorum. Sıradaki parçamız ekran kartı. Ekran kartımızı ise yine resmi sitesinden, MSI'nin kendi sitesinden ulaştım. GeForce GTX 1660 Ti
Ventus XC 6 GB overclock gibi bir koda sahipmiş. Aradım buldum sizler için. Şimdi hemen şöyle Türkçe'ye çevirelim bunu da hızlı bir şekilde. Hemen şöyle bir Türkçe yapalım. Arkadaşlar hemen burada ne diyor? 1830 MHz'e 12 GB per saniye bir arttırılmış bellek hızına sahipmiş. 6 GB RAM varmış. GDDR6 teknolojisini kullanan bir RAM teknolojisi, öyle söylüyorum. HDMI var. Burada gördüğünüz gibi bir tane DisplayPort var. 3 tane DisplayPort varmış. Bir tane de HDMI varmış arkadaşlar. 4K'ya 60 Hz'e kadar desteğine sahipmiş. Aşağı doğru inelim. Ekran kartımızın gayet de güzel, adam elinde kocaman duruyor yani. Bu da çift fanlı olduğu da ekstra avantajdır. İyi bir soğutma sistemine sahip olduğu anlamına gelmektedir. Teknik değerlerine hemen çekirdekler dediğimiz bu CUDA değerleri 1536 tane CUDA odacığına sahipmiş. Özellikle render yapan Adobe Premiere kullanan arkadaşları yakından ilgilendiren bir unsur diyebiliriz. 1830 MHz olduğu zaten söylemiştik. RAM'ini söylemiştik. Bellek o 192 bitlik bir yapıya sahip. Çıktılarını söylemiştik. HDMI ve display portları. 120 wattlık bir güç tüketimine sahipmiş. Önerilen power supply 450 watt olarak bize öneriyorlar, öyle söyleyeyim. Bu da gayet uygun bir anakart, ekran kartı anakartta uyumunu sağlıyor. Zaten ekran kartının MSI olması, anakartın da MSI olması randımanlı, senkron bir şekilde çalışacağı anlamına geliyor bu sistemimizin. Sıradaki parçamız RAM arkadaşlar. RAM'imiz Silicon Power diye bir marka. Bunu sizler için biraz araştırdım. Neyin nesi, kimin fesi, kim üretmiş, kim getirmiş vesaire gibisinden. Öncelikle teknik değerlerine bir gelmeden önce ona bir bakalım. X-Power diye bir resmi sitesine ulaştım. siliconpower.com. Arkadaşlar bu marka Tayvan malı olarak karşımıza çıktı. Yani Tayvan'da üretilen, hatta Tayvan'ın başkentinde bu ürün, bu marka daha doğrusu kurulmuş. 10 yıl aşkın bir süredir de yani bir üretim yapıyormuş. SP modeli. Zaten bu SP modelleri çok bilinen bir marka ama ben yine de sizlere söylemek istedim. Gayet de güzel bir RAM yapısına sahip, kasa yapısı, soğutucusu vesairesi karşımıza çıkartmışlar. Yalnız burada size söylemek istediğim bir şey var. Burada RGB diye geçiyor. Bizim RAM'imizde RGB yok arkadaşlar. Ben herhangi bir şekilde RGB'li vesaire bir bilgiye ulaşamadım. Hatta ilk şöyle dönelim. Hemen sizlere gösteriyorum. Bakın burada herhangi bir RGB ile ilgili bir bilgi yer almıyor. Ama tabii ki burası bütün hepsini verdiği için sadece sizlere markayı göstermek bağlamında yapmaya çalıştım. Yani şöyle bir RGB ışıklandırma bizim RAM'imizi ben göremedim arkadaşlar. Yani şöyle bakalım teknik değerleri vesairelere. Şimdi aşağıda ise zaten dediğim gibi genel yapı olarak bizlere 3 farklı modeli gösterdiği için ve tabii ki ana sayfada RGB'sini koymuş adamlar. Ama tabii ki bizimkisi RGB görünmüyor. Bakın burada RGB yazıyor. Burada herhangi bir RGB yazısı söz konusu değil. Yani bir ışıklandırma yok arkadaşlar. Bu bizim sistemimize. Hemen teknik değerlerine gelelim. 8 GB olduğunu söylemiştik. 3.2 GHz'lik bir frekansa sahip ve 16 gecikmeli değere sahip bir RAM arkadaşlar. Şimdi daha önce bana bir arkadaşımız, bir takipçimiz yazmış. Demiş ki bunları biz de okuyabiliyoruz. Okuyabiliyorsanız buyurun okuyun. Bizim zaten teknolog olarak sizlere bunları okuyamadığınız anlamına değil, bizim burada bu ürünleri sizlere teknik değerlerini de sizlere söylemeye çalışıyoruz. Örnek veriyorum. Buradaki megahertz'in ne olduğuna ilgili ben sürekli söylüyorum. Saniyedeki salınım hızıdır hertz olayımız. Yani bir saniyede kaç kere pozitiften negatife dönme olayıdır. Şimdi buradaki megahertz dediğimiz olay ise bunun binle çarpımıdır. Yani 3200 çarpı 1000 kere frekansımız değişiyor pozitiften artıya kadar. Şimdi bakın böyle teknik bir şey söyledim. Bunu da belki anlamıyor olabilirsiniz. Normaldir. Herkes her şeyi anlayacak ve bilecek diye bir kayda söz konusu değildir. Biz elimizden geldiği kadar sizlere bunları söylemeye çalışıyoruz. Şimdi buradaki gecikme değeri dediğimiz olay ise bir tepkime süresi. Aynı monitörlerdeki gibi arkadaşlar bir milisaniye gecikmesi vardır ya, işte görüntünün bilgisayarda oluşup monitöre gelmesiyle ya da siz atıyorum bir oyun oynuyorsunuz. Orada oyunda bir kapıyı açacaksınız. Mouse'a basıp ya da bir atıyorum klavyede genellikle kapılar işte ara tuştur ya da E tuşudur gibi.
Ona bastığınız zaman o karşıdaki oyunda o kapının açılmasıyla geçen aradaki süredir. O tepkime süresi. Buradaki RAM'de ise arkadaşlar bunlar kendi içerisinde modüllere ayrılmıştır. Yani 4 odacık ya da 8 odacık ya da 16 odacık RAM'lerin içerisinde, yani şu soğutucunun altındadır. Bunların her biri de çiplerden meydana geliyor. Şimdi bunların kendi aralarındaki iletişim hızına biz gecikme değeri bunlara veriyoruz. Buradaki değer ne kadar aslında iyiyse, bakın normalde monitörlerde o sayı düşükse iyidir. Burada da ne kadar iyiyse aslında, çünkü speed'ini bize karşımıza çıkartıyor. Umarım anlaşılmıştır. Yani fazla teknik girmiyorum, videomu kısa tutmak bağlamında. Bunun haricinde sizlere söyleyebileceğim pek fazla bir bilgi de yok. Zaten her şeyi size karşımıza çıkardık. Hemen bakalım. Bir de şurada voltaj değeri var. Buradaki olayımız ise RAM'in kullanmış olduğu maksimum değerdir arkadaşlar bu. Yani volt değeri 1.35. Yani bir kalem pilin kullanmış olduğu enerji kadar bir enerji harcıyor anlamına gelmektedir. Ama tabii ki sürekli harcadığı için onun test etme bağlamında bunu yazılımlarla test edebiliriz. Yani RAM'lerin zaten testlerinde böyle bir yazılımlar var. Hem frekansını hem de voltaj değerlerini hem de gecikme değerlerini ölçebilen yazılımlar var. Ama tabii ki bunlar çok çok ileri, yani mühendislik dediğimiz yapılarda yapılan bir şeydir. Bunlar bizi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Biz sadece yine ara ara bu bilgilerde yer vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım, sıradaki ürünümüze geçelim. Dostlar, sıradaki ürünümüz depolama bilimi hard disk'tir. Buradaki hard disk ise, yani depolama ürünü ise Western Digital'in bir hard diski, Blue SN550 diye geçiyor. NVMe M2 sokete sahip bir hard disk. Şimdi gelelim son ürünümüze. Son ürünümüz ise kasamız. Kasamız Performance Hellfire, artık Hellfire ne derseniz, cehennem ateşi mi diyor, öyle bir şey. Bu markanın da resmi sitesine ulaşamadım. Ben zaten bununla ilgili çok kez aynı şekilde söylüyorum sizlere. Bakın, bunun resmi sitesi yok. Bulamadım. Bulan varsa da yoruma yazsın. Bir sonraki videolarımıza da oradan da inceleme yaparız. Şimdi arkadaşlar, 550 wattlık bir tane power supply kullanmışlar. Bu aşağı tarafta, şöyle aşağı doğru bakalım hemen, şöyle yan tarafta. Şuradaki kapalı kasa tarafında arkadaşlar. Hatta şu arkadan da görün, bakın power supply'ımız burada. Tamam mı? PFC bir yazılmış burada ama şunu da söylüyorum. Tabii ki kasaya gelmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Power supply ile ilgili bir bilgiye ulaşamadım. Kasamızın genel anlamda gayet de başarılı bir kasa. Onu söylüyorum. Şurada hemen yazıyor. Resimlerde 6 adet fan bulunuyor. Ancak 4 tane fan bulunmaktadır. Yani 4 fan dediğimiz, önde 3 tane, bir tane de egzoz fanı. Bunlar RGB görüyoruz. Bakın burada da RGB yazıyor. Tamam mı? Yani burada bir sıkıntı olur, görünmüyor. Şimdi kasamız dediğim gibi gayet başarılı bir kasa. Gayet güzel bir kasa. Üstte de normal bir ızgara yapılmış, filtreyle yapılmış. Dilerseniz ileride siz buna bir likit soğutma yapıp şuradaki işlemcinizin şu üst tarafa fanlar, manlar, radyatörler koyabiliyorsunuz. Ona uyum sağlamışlar. Üst tarafta ise yine resetti, power'dı. Ondan sonra ses kartı, işte hoparlör, kulaklıktı, USB vesaireleri adamlar donatmışlar. Gayet de güzel bir olay. Yani şu, her zaman ben şu üst tarafta olmasını her zaman seviyorum ve olabildiğince de USB port sayısında fazla olmasını isterim yani. Çünkü çok kullanılıyor. Sürekli arka tarafta, kasanın arka tarafında da USB'leri tak çıkart zor oluyor. Teknolog YouTube kanalı olarak bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız olursa da yoruma yazabilirsiniz veya kaçırdığım bir şey varsa da yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.